iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Nasurupay la makalulat manipod idi nagsubli ka dito'y Hong Kong, Alena. Makikitan ka gayam kanya nga gawin. Masapang nga gawin, Dak. Tagpaagasak. Magpaoperaak. Ay, hanya na ito yung nagaskasat ko. Ay, ang sangit ka matan. Awan tinaornong ko iti to at na pa nagtrabaho dito Hong Kong. Nagbayad ak iti utang ko. Gansak tinaggastos iti panagtalon ni tatang. Ita, agawid ak nagpaopera aklaan. Makipagrit na akin kagayam. Kastala tibya, saan ka amaawanan itinamnama? Naimpagkan ka. Takalpasan ti makabulan, nagsublikan tumanan. Saan dak ko maapalubusan dagiti amo ngagbakasyon? Uray itidak ang akwarta ti pagpletik iti eroplano. Ang mailiwak kininanang. Dahita tinagtulagan mi iti nobyo. Amang nurang-ringan na kanton, ngagkasar kayo. Day talaan, ti saan ko nga amo, Alena. Ang kasa, awan iti panunot ko ti makikasar. O kat, anya nga ron. Umay nakto ko mapasyaran ti lugar mi. Uray adayo. Amin. Amang jak malasat ti pan naka-opera kat. Saan tanton nga kita pa'y. Nyamot day ta sasawumaya. Saan tayo nga mo ti biyagay? Uray tawan ti agsangit na mataya. Malaksid kinitatang ko. Saan mo ko maapanunutan day ta? Laglagi pa, mangnamnaman ni tatang mo kan ka. Ada aktan dita lugar tayo don Sabado, nanang. Kahit nasaya at launay abalasang ko, mailiw akong kan ka. Kahit saan ka kumangag sublipay dita Hong Kong. Ala ni nanang, agdaak payla dito'y. Dahil tanti bagbagayo kanya. Kay kayat ko pa'y hindi na mag-iasawa kan ka ni Rumar. Nanang. Huwag kayam, amo na ka di matlaan nga gawin ka. Wan nanang, amo na. Kumuyog kayong tuken kwa na, tadwa kayo amang sabat kanyak iti airport iti lawag. Ay wan gayam, sarsarong karan na kayo ka di matlaan? Nasarukan na do alawas asan ng may. Kinunanay di may nga adu kano ti pakakumikuman na. Nigilir tinanda ni Inal daw mo may dito'y balay. Anya? Tila may tugtugot na asagot na no ko Natengkas ka na prutas. Kan anda pa lang manipot iti sang kapasit ka no apis karyana. Kanayon nakadamdamagan. Hay, nigilier at talaga. Amo nalaga mo nga danobyo. Kamaudyanan na. Magitak tumanan ni Mikaela hananapin na. Napudpudaw ka na pimpintas man ngatan. Doa at tawen na saan mo nakita ni Mikaela. Apay, saan mo kadipay analipatan? Ay, saan kung tupulos malipatan, nana? Ngam, agayan ayat daan ka ni Rumar. Nagasat lang unay ni Romar. Nakurapayak lang amin. Saan nga iti dayta? Ngam ni mat Rumar ti ay ayat ni Mikaela. Kati, isupay kat dayta busbusin na dita. Agdanon kami gayam kinigilyer dito balayaw nanapina. Huwan nga road parok. Sapay kumata, sana sa bali ti pangipapanam. Amo kasakbay nagamam mo kami kini Mikaela. Nasingad kayon kini nanapina. Gagangay iti agkakaruba dayta barok. Naimbagkit di tadamot kasarsaritak no dadtuma. Tanay narigat ti agmaymaysa. Oray, ta sumangpat ni Mikaela nanang. Allukuyak asaanan nga agsubli iti balasyo tao. Ay, kasaritam tuman nagpaiso ti kaayan ayat mo. No panunutan. Awan ga po nang agabrot. Allukuyak nga agkasar kamin. Sana kung nagbayad pa Romar, nanapin na. Naglakakakit din na maumagilyer.
Agsasango tayo kuman amang rabi kada nanapina. Kamaudyanan na. Adda tayo dito eh. Ay, Alena, adda ka di umay mansukon ka? Adda ka no kinasarita ni tatang arkilaan na awan mo't langan. Ay, ni Romar dahi ta sumungat. Ang apay nga tang awan ni Nanang. Ay, dahi gayam. Oh, Micaela. Nakapinpintas ka matlaw na yan. Kasla, imubing ka pa eh. Oh, nagkwapon. Pimpaltas pa iti pa nagpitik ti puso, iti pa nakakitak. Aywan gayam ni Alena. Nasingid agayam ko ije Hong Kong. Ni Romar, Alena, nobyo. Maragsa ka na kamakamamukin ka, Alena. Natatar ka kaya may personal. Kan anak na kan sa tibak nang. Mas tawag. Nakapaya nagabrod pa ilan ni Micaela. Nayong baga malam yun, nanapina. Si Murutak pa ilan ka ni Micaela dito palayo. Nakadisgrasya ka no, ti arkilaan ko man ni tatang. Iso saan na ka nasukon. Malimot ka no nga rodan, tapno agsapol ko maiti sa bali. Kat, nasayaat mo't tapno mamamu ka, balasan ka. Kadayon na ka nga istorya ni Micaela kanya. Dito'y balay pa ilang apalagsam ti Rabi Alena. Intun bigatan nga agawid ka ije lugaryo. Itulnog da kanto kini Romar. Kababain pa kini Romar. Makasinga akon ka na kayo. Awan ti problema iti dayta. Ala, ituloy yung aroti agsarsarita at ay nakisagana ti kwarto apagturugan ni Alena, anak ko. Agkaida kami latan iti kwartok nanang. Uray tanalawa mat. Ay, aglalo kat mabuti nga kang may isa. Ang mga noda makikaida kanya ngalalya. Ne, apay. Babati ka ti alalya, balasang ka. Ay so, si titay ka bakit kon. Awan pa'y nakita ng alalya. Ang angawon na kayo lang ni Alena nanang. Alena, amangan no kayat mong dagi na na. Mafantan iti kwarto. Sige man nga rod, Tani. Kas nagkapsutak. Napanugak sila nagbiyahe. Madlaw ko nga rod analusyaw ka, balasang ko. Kuha, ada nga min sakit ko, nana. Iso ang nagawid tagpaagasak. Kat no, makaimbagak to. Agsubyak to ti balayo. Bareng ano malasat ko ti operasyon. Lading itak, tasaan ako na nakasublipay. Kilaat nga nga dinar ayak a meeting. Kasangsangpet ko lang. Sa bali lang agpaiso ti negosyante niya. Nakabakbak ng kalauna yan. Si katiga po na amin dagito ya pa nagagawag. Sapay ko ma. Tao manugot kan ngagkasarta. Kasangsangpet ko lang. Kasaran ti magbagam kanya. Sukunan ka intun bigat. Itata nakabakasyon ka. Ipapasta ti agpasyar. Amangan no nalipata mo. Itulnog ta ni Alena iti lugar ta. Uwan gayam. Ay, nalipatak mo itong agpesa. Ay, kitaam lang ti ato ti pampanonotan na. Adayo ka di ti lugar da? Adayo. Asidagsamot na iti kalanasan ti barangay da iti Susona. Saan unay nga dayo? Malaksid, no iti nasalsal nga away. Anos ka kumaha, Romar. Marigata no agpasahero. Nakapsot pa ilang gapo iti panagsakit na. Nabit pa'y lagaya man nakasubli di Hong Kong. Sa nagawidan? Masapol namin ang maopera. Masyanak nga rin iti gayam ko. Nadlaw ko anasingad kayo unay. Talaga nasingad kami. Silakab sa ti pangibilangan ken kuana. Da kami lati agkuy-kuyong agpaspasyan no kwa. Sige nga Rodan. Masapol nga ginanaka. Bye. Asidig kayo kami ti kataltalunan, Micaela. Kaslamat lang di lugar mi. Presko ti angin. Agdawa gaya mo nagiti pagay, Alena. Adamat sa kabasita talon mi nga asikaswa ni Nanang. Nagkagat ni Nanang mo. Agtalon din to ta babae. Mang tandan iti agraep ken katulungan ng agkae. Taasan namat ang magwantaan. Sumat lagayam.
Oh, may kayo gayam dito katal-talunan, Mikaela. Pada man napintas tayo kadwa mo. Ay, mabit na Kasla nakita ka di kalman. Sikan samot jalim mabas di kalman. Nakinanak gayaman. Yan nabigbig nakpay. Isugayam ni Gilier, Alena. Imiyan pala jay balay idirabi ita. Nadisgrasya ka no ti arkilain ko man ni tatang na. Ngam itulnog mi kin ni Romar inton madamdama. Agbayag ako ma. Awisin ka kun may kailang agpasyar iti isang kabasita farm ko. Adan to sa bali agundaway. Barang agbiagak pa hindi napaot. Urayam labasit idan barok. Impakada da itay nakariing da alumang abdala kano iti presko nga angin di takataltalunan. Sinapak ti May. Tadayo kano ti lugar da Alena, nanapina. Rimor da gayam. Anya kano ti plano ni Mikaela? Agsubli pa iti Hong Kong? Day tati saan ko nga mo barok. Kahit kukuman ngagkasar kami. Tulungan da kuma ang mga lukoy kinkwana. Ay no siyakla ko mati mapaturay. Diyak kayatin nga agsubli iti abroad ti anak ko. Dagita damot gaya mag. Ay kamao tiyanan na. Nakadanon tayo matlangan. Talaga nga dayo diti lugar mi. Ni, nautuyan kan sapay kiti anak manehon, Romar. Apag isulaang Alena. Itay pa'y kumanakadanon tayo. No, pinartakak ti nagmaneho. Ang inanawan akmat ni Mikaela. Ag nervyosa kiti panagmanehom itay. Saan tayo mat nagdardaras? Sige. Dumsatay Asya kung ti makamu amang bagkat kadagiti bagahem. Umuna kayo latan kini Mikaela, Alena. Adari mor alakay iti daya balay. Alena, iso ka diti tatak mo? Wen. O sige, agpatuloy tayo. Dito kayo na mga daw Nagparti ka nun ni tatang iti manok. Naimas gayam ti si datayo. Tinola manok. Ay, Romar. Agyaman na kiti anos mo nang itulnog kanyak dito ya. Agyaman na kiti anos yung kani Mikaela ako nakkuman. Nagkikita kami kada Mikaela ken Alina iti kataltalunan, nana. Nagsapa sinarong karagdag iti dandanin mag-aapa sa pagay ko. Sika nga ron ti sigurado itan Gilier barok. Dahi takit ti pagsayaatan ano nasapa ti panagraap. Tarigat ngamin ti mapupok. Taday titing na ti talon ko. Un gayam. Intol no gayam da Mikaela. Dahi gayam na. Naimpadasan kami ang nagkukuyog ang nagawid. Tamang ano pagsilosan nak ni Romar. Nasingpat ni Romar akasken ka. Nagasa ni Mikaela. Nasingpat ni Romar. Guwapo. Ken baknang pay. Anyamot ti makunam kani Alena. Napintas ang kaday. Ay, nanapina. Nay, saan ka kumamasasayar iti dayto ng ibagak abarok? Lipati mo ni Mikaela, tamasair ka laang. Kaya't paikit din ni Romar ngagkasarda kuman. Kasta ka di. Naragsakak para kadakwada. Duatawan, ayak ng kita ni Mikaela. Ngam apay nga etek pailaan. Andiyak mangnamnaman ng ibawing na timatang na kanya. Nasingpat ken gwapo ni Romar. Amok ang naragsakto di panagdinata. Nadlaw ko ano mabalin. Kaya't ninanapin ang ibawing kulangan ti imatang ko kini Alena. Masya ninanapin na kanya. Ngam saan ko amisuro ti puso. Ado mo tinakan ko itay. Ang mabisinak man na. Naruwam ka kami no dakay di opisina wenno adda meeting yo. Kasta talaga no ato timakan. Kano aday gatang na kunam Saan mo a problema ti igatang mo? Taado ti kwarta? Narang ay ti negosyo? Ati nasayat. Dumagasta pa lang merienda sa itulnog kanto di balayo. Makaamo ka. Ang apagbiit tala kumaa. Wen, mabita lang. Amangan no mabalin nga kuyog tanto intun rabi. Adda ko man napatag nga ibagakken ka. Anya day jay? Inton rabi ilangan nga ibagak.
Adda napinta sa papananta. Naulimag. Awan ti makasinga kadata. Amangan no anya dayta pampanunutam. Romar, no talaga ngay ayatan na. Salimot-mutam ko mati dayaw ko. Si kagayam ti mawawag, Alina. Diyak ngamin naruram nga na mga awag kanya kababay. Talaga kaya man nasingpat ka unay, Manong Gilier. Naimbag na dinawag ko sa cellphone number mo itay. Kung amin, Jack mawagan ni Micaela. Oh, iso asyak tinawagam? Juan, agkaroon ba kayo lang, san ka ni? Kan naistorya ka ni Micaela, nga uri adan nobyo na kat di mo pa'y nalipatan. Doa talaga ti mo may panggap kini Micaela. Siyempre, nasingat kami agayam ko namsa. Amangan na mabaling nga umalati ko iti balayda, kat damagam no apay asan na kamasungbatan. Sige. Uray ta dagataan kiti store. Kan malabsak ti balayda, Alina. Wow! Talaga napinta sa pagpasyaran. Ang naulimag ako nam itay aldaw. Nagado matagpaspasyar. Kadwan na nga agayan ayat agpasyar dito eh. Kaslawan bibiyang da kadagiti kadwadang agpaspasyar dito eh. Masansan ka din nagpasyar ka dito eh? Maawatak ti kahit mo asawan, Micaela. Aduman dagiti babae iti aglawlaw ko. Sikati kang runaan. Awan gayam. Adda kayat ko nga itudkan ka. Atoy. Basit akahita. Ang nervyos ang matan. Luktam. Tapno mamam tinagyan day ta akahita. Sing-sing? Nagpintasan? Engagement ring daytoy. Saan mo kumapagkadkadan? Kaya't kung agkasartan. Apay kastoy, Romar. Kinilaat nak. Iti kastoy pa'y alugar. Rumbang kumanak saritaan taan na sayaan. Amumat asa anak pa'y nakasagana. Angam nakasagana ako namang ikasarkin ka. Kabalan ka nga ipayan itinarang ay masakbayan. Wan, amok apak nang ka. Ngam nalipata mo nga dabukod ko nga arapaap. Saan lang nga para iti bagi? Ngam para kininanang. Para iti arapaap mo kadilaan. Wenno, adda pa'y sa bali agapuna. Saan na ko mapagduaduan? Si kalaang tay ayatek, Romar. Ti kayat ko adamagan ken ka ita. Awatem ka di daytoy engagement ring. Sige, awatek. Ngam no may panggap iti kasar. Sa balin to ko maagundaway ti panagsarita ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Isumot lagaya, mga danangag kong agriring iti kwarto ni Micaela, Gilier. Nabati na nga tati cellphone na. Nakarikap mat nga ron ti kwarto na. Jak may lukat. Uy no saan na kahit masinga. Gapoy ti panagsalita dang gagayin ayat na hanapin na. Saan mo't nga ta? Kan nga po nga ta iti panagdardaras na. Ada ka di na patag nga ibaga ni Alena iti gahim na. Day tati saan ko nga muna na. Saan ko na dinamagpay. Mabayag na pa nga ta. Ay day tati jak ammo. Apay ka di barok. Sige na. Amang ano, kilata dumteng da. Diyak kahit nga damak ko na ni Romar kanyak. Ay ayatan kalaon na Micaela. Ang nasakit tinakam ko kan ka. Jak amo no anya talaga ti adda iti puso. Anya talaga ti manglaklapad kan ka. No apay asaan ka nga umanugot nagkasarta. Gapo ka dilang iti arapaap. Angam, kasla jak mamati. Nga isukat nak iti dayjay agilyo.
Imbes ko ba naragsak ka asimbag pa? Nabayag asan kayo ang nagkita kagayan ayat. Nakla at ti inaramid na nanang. Sinagutan na ti engagement ring. Kaya't nga kasar kami. Anak ko, panawon mo't nga minin. Adya kayo ni umno nga edad. Sa anak pa'y anak kasagana nanang. Kan agsubli ak pa'y iti Hong Kong. Anya, ay kinapod na. Naibaga kini Romar. Kay kayat ko pa'y kasal kayo, ngam subli ka pa'y iti abroad. Amok ana sakit tinakam na kanyak nanang. Kung kasaritak ana imbag, may panggap iti jaya na akasar. Ha, sige, intay maturugan kat ni Rabiin. Pasensya ka la kumanalena. Nabatik gayam ti cellphone ko idi Rabi eh. Ni Manong Gilier tinawaga ko, ni di saan ka sumungbat. Pinadama ko ken kwa na, no apay di ka mo sumungsungbat iti awag ko. Naibaga ni nanang kanya. Ada ka di napatag na ibagam kanya? Awan mat, kaya't kala kumakasarsarita. Si Kaamat. Dua atawan ang nagkadkadwa tayo jay Hong Kong. Ay, ang mga noda pa isabali nga ibagam. Mikaela, may dalag ko na ito, gaputan na singad na nga gayam. Awan kwarta ka nagawin. Kapilitan nga umutang ni tatang iti gastusag ngagpaagas. Aglalo na maoperaak. Mano ka diti masapol mo? Oray, basit lati may tulong ko kan ka, Alena. Mabigbig ko ti kotse nakaparada iti sangol, ti gate. Ngam, anya ti baga ni Romar kanya. Punakon kahit di masagan. Umayin dito eh. Naimbaga bigat mo, Gilier. Mapan kan samat tin iti talon. Gagapo. Nasapa kasi malog iti talon. Ada ngamin papanakin ton madamdama. Ada ka di bagam kanyak. Dumanon ta dito balaya. Agyamanak. Angam, dito'y talangan nga agsarita. Pinagkadkadan ni Mikaela ti Jayak a panagkasarmi. At dalakit ni mang laplapad kenkwana. No pampanono ti masyak ti makalapad, nagbidot ka. Ay ayatin na kalaunay. Angam san na akayap ti makikasar kanyak, Gilier. Amangan no saan pa yan nakasagana? Anya ko matiga po na, asan ang nakasagana ang makikasar kanyak. Kabaelak nga ipaayan iti nasaliwanwan abiyat. Kada kami anak kurapay. At damot arapap may amakulong aw. No adapan nakabalin na. No adalaki di kundaway. Nukas pangarigan, tasan kami ngagkatuluyan. Sigurado ang maragsakan ka. Saan ka naragsak? Nagbalin na naliday ni Mikaela. Pakaragsak kanya man na pagragsakan na. Martir ka nga gayat. Mabalin na kasta. Anya ti mabalin ko. No saan nakakabalan nga ayatan. Ti maibagak. Saan kumapagimunan. Kensan kang agaramit iti mabalin. Apagsakitan tinakam ni Mikaela. Talagan sana sakit tinakam ni Romar ni Mikaela. Nga ba paya kinasarita na kapailaan? Nan, awan ga po na pagsilosan nak. Saan asya ki makalapad iti panagkasarta? Saan samot nga min abamati ni Romar asaan pa anak kasagana ni Mikaela makiasawa. Kaya't napay nga min ti agabroad. Apay-pay lang amin. Baknang ni Romar? Kaya't namot nga tati makapundar iti bukod na San tayo ang mababalaw ni Mikaela no day tati kayat na? Nana. Para kumalang ka na tayo nagsaritaan tayo. Yak kahit ang maamuan ni Romar na nagpulong ka na kayo. Ad-ad dapay ajak kayat akaguranak ni Mikaela. Di akon inuray asi kati mga awag kanyak, Romar. Inawis kang pasyak ito igit ti baybay. Tapno makapagsarita taan na imbag. Saan la amamin ano alumabas ti makabulan ang bakasyon mo, Mikaela? Agbalin tumanan abaet tati mang liwang-liwang atao. Uray do atawan laangan, Romar. Pangasim. Nakasagaan na akton nga desisyon may panggap iti kasarta. Sige. No day tati pangadang mo. Pangasim. Saan ko mga sakit tinakam mo?
inawat ko ti engagement ring, tay ayatan ka. Kan agpagkasarat ka, inton umno a panawan. Pakawanan na ko ma. Palubusan kang agsubli di Hong Kong. Ngam kalpasan ti do atawan. Agkasartan. Nakapagtulag kaming kini Romar nanang. Palubusan ng agabrod. Nang kalpasan ti do atawan, agkasar kami. Ay, kat maragsa ka nak Tana kapag kinaawatan kayo mutla ang kinirumar anak ko. Ngala, kalpasan ti do atawan, nakasagana kan tumot nga tan. Panagkunak, sa anak to na makaliklik kini Romar nanang. Pagbiit lang orayan, day ta do atawan. Gamnay, ado ti mabalin ang mapasamak, uray apag kanitulaan. Nanang, Kasanod no. agin inayat kami launay kini Romar nanang. Nalakalaan nga makapagkinaawatan kami. Kan mangnamnama ada kaming tumatlat ang kagasa. Agyaman naklaunay kan ka, Manong Kilyer. Nakapagsarita kaming ken Mikaela. Nagkuyog da kano kini Romara nagpasyar. Siyempre, ang mumuntan na kita akayan ayan. Wan, mailiw dala unay ti tunggal maysa. Agasam ti do atawan, asaan da pa nakita? Di da pa lang may nagasawa. Alin? Este, ladingitak Talaga ka di nga ayatang pa lang ni Mikaela? Diyak malipatan. Ngam diyak mangnamnaman ngayatin nak. Kumita ka nga minan iti sabali nga yatem. Ado ti sabali dita. Kat si Kalin, at akading kainayat mo. Apay nga ibawing mo kanyak dita sa ludsod. Awan nobyok. Awan ti mangayat kanyak. Kadwak itada alena kan ama pa Romar. Ada kami dito yung restaurant. Kagap-gapo da iti ospital nagpa-check up. Bakit kumusta tigayam mo? Masapul ka no ama opera. Kurang tigastusan da. So pautangat pailaan. Ang mga naawanan ti pagplete magsubli di Hong Kong. Doon sa amat kit diti ornong mo. Agsakripisyo Romar. Para itigayam ko. Talaga nasingit kayo oray siya akong timang pautangkin ko na. Responsibilidad ko ni Alena. Saan ka madanagan? Kabaalak da ito Sige, sikatimakam mo. Kaano nga itad mo ti kwarta? Uray, tayin ton lawas na pailati pa naka-opera na. Uray, idanon kun ton ijabalayda. Agam numasangom, kaduan nak to. Sikapay lang ti makamo kada Romar ken Mikaela. Agpalisak labiir. Saan ka madanagan kada kami, Alena? Awan ni tatak mo, nagbisikleta na panggimatang iti soft drinks. Nalipatan na ngamin ti gimatang iti soft drinks. Aglalo kat adayo ti tiyangge. Jakmat kan binilang na imbag ti kwarta. Ang mga nukurang kit di. Siya akong timakamu iti pagkurangan na. Adati yung tugtugot ko a kwarta. Punakmat ngami na siya akong timakamu. Italaan nga makatulong ak iti gayem ko, Romar. Anya da ito yan amarikrik na iti pa nagkita kinalin. Saan? Diyak kahit ti agbasol iti kayan ayat ko. Kalpasan ti do atawan. Agkasar kami to. Pasensya kayo niti panagura yo Nasapa kami na nagdigos. Dagaangan naklaunay. Nagbanglukan. Iti dayta kinapintas mo, Alena. Adulakit diti mang paspasyar ken ka. Pasaraya damot mayaw awan, Romar. Nga maawan magusto ka dakwada. Kat ni Gilier. Saan mo kadiya kaya? Masadsat nagsarsarita kami iti cellphone. Siyak pa iti mangawag kan kuan ano dato Alena, intugot kun ti masapol mo a kwarta. Agyaman naklaunay ni Kayla. Diyak amuno ka huno kasano ka makabayad ken ka. Mabayaganak lakit dingag paimbag sa akto makaabot manen. Ken maysa. Diyak mo nagbaligit ti operasyon. Masansan gahim nagsarita da Gilier kan Alena iti cellphone nanang. Kinantyawan nga ni Romar tigayim ko. Awan dakas na, no kinaawatan damot, Mikaela.
Nasingpot kat napintas di gayem mo. Bagay dalaunay nanang. Naragsak to lagi ti pa nagdanada. Kat kaano nga roti pa nagpa-opera na. Inton Webes nanang. Kat injayak kadakwada nga umyandan to dito balay inton Miyerkules. Kat nasaya at angag paiso. Kan sapain dan to kumati umay dito'y atap na makain na napay laang ni Alena. Sapay ko matagbaligi ti operasyon nanang. Kaasimot ti gayam ko. Agkakaro ba kailang kada Mikaela Gilier? Saan mo gayam anaamuan nga imian ni Alena di balayda? Kanayanak kami di bangkag kadagit yung aldaw. Mabanugang matan, no itirabi. Mapan mo kumasarong karan iti ospital. Ano kayat mo? Kuyogan ka. Mabanag tulatan. Sikat ti makam mo. Saan mo ay kayat ni Alena? Ha? Nagsingpot. Napintas. Diyak pa lang maibaga kadagito eh. Mabalin ngayon ton agbaybayag. Mabalin nga danto agrosing arik na kinkwan. Kung nakamukaduam ni Mikaela mang sarong karkanyak dito ospital. Agyaman na kitiya ay mo. Nabit na pa yan nagamamo, Alina. Nga magayim tan. Ikararakan na ko ma. Asapay ko matagbalig iti operasyon. Oresan mong ipaga. Idi na mo kini Romar ang nagapuda di balayo. Kat itatiyo eh panakaoperam. Ingkararagan ka. Di na panak di simbaan. Religyoso ka gayam? Nakurapayak lang. Kat ni Apo Diyos ti pagtaklinak. Abo yukak ti managagawa, Alina. Di ka man lang makaid na. Uy, maulok pa namang buybuyakin ka. Nabayagan analpas ti operasyon nanang. Ngamawan pa remor ka dagiti doktor anang opera kini Alena. Ay, may ramraman akpain na madandanagan. Saan ka di ngumay ni Romar dito yung ospital? Ado ka no ti aramidin na ija opisina nanang. Ni Guillermo, nagawi din ita nakapagsarita da kini Alena. Diyak lang mo nagsublipay. Hindi ka isumot dito sumungad. Saan sa mo ta nagawid? Nanang, adan ni more a doktor iti operating room. Adan ti pa ng nervyos ko. Diyos ko, ispalin niyo kumatikayib ko. Kaya, nanapin. Kumusta ni Alina? Sabtak ti doktor, panawan kayo pay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakapsutak. Madanagan at itay iti kasasaan mo. Nasaya at nagbaligi ti operasyon. Adakan iti nataltigid da kasasaan. Agyaman na kiti kararagyo, Mikaela. Nakil ti paset mo iti maikadwabyak ko. Tsaka mo, no kasano makabayad na kiti utang ko ken ka. Saan mo kumapaylaang apanunutan dayta? Agpakimbag ka kiti Si kakadilang tinasarong karkanyak dito ospital. Ada itay dagiliyak at nanang nagkuyog da nagawin. Kat ni Romar. Saan pa'y nga imay? Ado ka no ti pakakumikuman na iti opisina da. Si kamot gayam Romar. Saan ka kadian na pa ni ospital? Saan pa'y gamin asimang pet ni Mikaela? Kagapga po kaya opisina, nanapina. Ado tinakakumikuma kitang aldaw. Kumusta ni Alena? Baligi ti operasyon. Saan ko pa'y nakasarita ni Alena? Umyan nga ta ni Mikaela iti ospital? Day tati saan ko ang masungbatan ta amangan no agpatnagmet ang makipagbantay iti gayem na. Ni tatang ni Alena lang amin ti mga asikasokan ko na ijay. Romar, agyaman na kiti pa ng sarungkar mo kanyak dito ospital. Kunak no madanon ko ni Mikaela dito ospital. San na kano kabalan di agpuyat? Iso ni tatang laang timang bantay kanyak. San mo na nagsubli ni Manong Gilier?
Kaili mon sakit din ni Gilyer. Awan ti dakes na, kas pangarigan. Ha? Nakapsutak. Apay day tapay ti bagam kanyak. Oo, sige. Diyak nga ro da nagbayag. Agawid ako na. Diyak ko nagsubli jay balay da Mikaela. Nabanugak. Inawagam ko mga naman niya mo na. Day talagang naagapa kayo. Unak kami no saan ka amapan iti ospital. Pasensya ka no saan ka anawagan. Yak ngamin kabailan ti agpuyat. Sige, maturog ka nga rudan no nabanog ka. Okay, bye. Naibagmad, tasan ka nagsinong pati ti kaayan ayat mo anak kaw. Day talakit din ti pagsubangan mi nana. Kanawan pa din natagsan adi mi nagkinaawatan. Day dila ang sa anak-anak nugot nagkasar kami. Nanang, kasaritak ni Alena. Uray dito ito pala ang agawin. Ay, nasaya at mo no dito nagpaimbag iton makarwar di ospital. Tapno kanayon ngagkita kami sakbay ngagsubli aki di Hong Kong, nanang. Ay, anak. Nagunaglakit din, day tapa nagsin na ayo. Saan kayong agliday, nanang? Do atawan laangan. Agden na tayon ton. Naminsan pa lang nga nasarong karak ni Alena di Hospital Romar. Ado nga minter aramida kay talon kan bangkag. Nagagat ka lang amin unay. Awan samot long awan tibiyag mo. Tinapadag kanya. Sa anak amang liwat amangan. Sag paminsan na makagatang magmatitinay masamakan. Kaya nadamat sang kabasit ng naurnong ko itibang ko. Mayat garod no kasta. At dati pagbiag mo kini Alena. No, kayat na ka. Sana ka may kariking kwa na. Nakurapayak lang naman nalon. Napan kamin kini Mikaela ijay lugar da. Naselsel ti ayan da. Narigat ti biag da. Iso siguro nga nakapanunot nga agabrod. Nagsakit mat. Kaasimat. Awan gayam. Ada na pintas nga ipadamag ko kin Kagilyer. Asidig to ti pang pasyaram kin Alena. Ijay balay kano da Mikaela ti pagpaimbagan na. Nasayat. Tas asidig ti ospital no kas pangarigan ada problema. Nasaya atag kasaritaan kayo kin Romar Gilyer. Narigat no dasaksakitan tinakam ti tunggal may sakad a kayo. Sana nasakitin akam ko king kwana, nana. Kan awan ka po na pagsilusan nak. Kan iya ka no balayo agpaimbag pa ilang ni Alena. Naibagagayam ni Romar kan kadayta. Ken asidig to ka nung tipang pasyarak ken kwana. Ay, sana daakes barok. Panawon mo't nga minan nga ibaw ing motirik na biti sa bali. Karbungam ti agragsak. Napintas ka na singpot ni Alena. Nasidig ni Alena kanyak nana. Ngamjak nam namaan ngayatan nak. Saan mo at agibasitan ti kinataong barok. Taamin tayo. At nakarbungan tayo nga agayat. Umigpigsa ka matlaangan, Alena. Makapangan kan. Barang saan ka nagbayag dito ospital. Ay, makawawid ak nga rodan. Makasaan dito ospital. Pasig lang nga agas ti malanglang. Mailiw ako na di balay mi. Naimbag ijay ta presko ti angin. Kas naibagak idikan ka. Ijay balay ngagpaimbag ka. No kayat mo ti lumangab iti presko nga angin. Asidag ti talo. Makapasyar ka pa ijay karayan. Naibagak ti ta kinitatang nagkababain ka no. Adula una yung tinaitulong mo kada kami. Pasaray umyan pa ni tatang ijay balay yo. Hanya ka kadi. Agayam ta. Kan mabayag to hasan tangag kita. Oh, apa yan naglitay ka? No sa anak ko nagsakit. Diyak ka mo. Na makasubliak pa ija apro. Nasingpat ni Romar iti kunak. Ngam kabalan nak gayam at agibasidan. Sa anak matkiti ang sakitan. Tapod no anak ko rapayak.
Di ako na ibagakin ni Nanapina. Di pa nang pabain ni Romar kanya. Ta, amangan mo sana magustuhan ni Micaela. Yak kahit akaguranak. Gaputaking kahit ay ayatek paila. Kamaudyanan na. Nakaruwar ka matlaangan iti ospital. Insagana ni nanang tibakan ti akwarto para kinitatang mo. At kakwarto tamat. Mapainak sa launa yan. Agkakwarto kami langan kinitatang ko. Kan sana makapagbayag. Awan agbantay ka dagiti dingwan mi. Kaya't ko nga ro, ngagyan ka iti kwarto. Anyan, nakarkarutan nga mag-asawa ta saan tang agsina. Amangan no anda karuba makangag iti dahi panunutan lang ada tumboy kadata. Iti dato kinapintas tang agpadpada. Adakit din tumboy ka data? Agayim ta talaga. Saan ko man nga agibos ti kinaragsak ta, Alena? Nasapsapa ka na kumadimten, Manong Gilier. Nagdanon kayo kumaga ni Romar. Saan pa nabayagapin, Manaw? Basta ka di. Ininot mo tayo nga agsubli ti Maris ti Kodil mo. Napudpudo ang kagayang nga ni Micaela. Kan napimpintasak? Naangaw kagayam. Ang ako lang day siya. Amang anot mamamati ka. Kababain mo't kan Micaela nung mamuan na ti kasting imbagak. Anya ko matidakas na. Kaya nasingit kayo mo't nga gayam. Awan sapay ti diyo nagkinawata. Nagsaya ta gayam ni Micaela. Adon ti utang ko kan kuhana. Dakal ti na itulong na kanyak. Talaga nasaya, Micaela. Ken naimbagdala unay, ken Nanapina. Adang sakit di kaya ta sa wanday tanga iso mo. Ang mga noon niya ti pampanonotan, Micaela. Nangnag ko, tinaragsak ka pa nagsarsarita yung kinigilier. Ha? Oray ti pa nang ibaga ka na pimpintasak ngam si ka? Alah, kababain, rabak ko lang dayjay. Talaga mo't napintas ka. Napintas ta adwa. Agayim ta nga ro. Amangan no intun bumay bayakit. Agnobyo kayo gayaman. Naragsakak para kada kayo adwa. Micaela, adala kahit ko adamagan kan ka. Anya ti saan mo anangayatan ka ni Manong Gilier? Apay nasa lutsod mo dayta, Alena. Ko ngamin. Kasla, ada amak ko no agaram kanyak ni Manong Gilier. No kas pangarigan agasawa kami. Anyan to nga tayo di biyag mi. Naragsak ti panagsarsarita yo itay kan Alena, Micaela. Anya ay ti pakariribu kam. Makaaw-awid ka din ni Alena ay balay da. Pampanunutot lang kinay baga na kinigilier, nanang. Sa bakay, ijay Hongkong lang tinagamamuan mi. Adupay siguro tijak amo may panggapon kwa na. Anya ka di tinadukta alam ka ni Alena. Dayjay ngamin sa ludsod na, nanang. Nung anya ka no ti saan ko anangayatan kinigilier. Amangan no, pampanunutan na. Tapinilik ni Romar, kapatabak na. Apay nga bin. Nasa ludsod na dayjay, kalpasan anay bagak, nga amangan no saan nga agbayag, kat agnobyo danton kinigilier. Sana sa ludsod na, no isuda kinigilier tagkagasat, anyan to ka no tagbalin to abyakta. Saan mo ang mababalaw di kayo mo? Karbungan namot, di agarapaap. Nagatugayang timulam dito'y anatan. Nagpintas tuminulaam dito igit ti karayan, Manong Gilier. At dapat may skin pagpagay. Talagaan nakagat ka. Pagpakanto iti baka dagiti mais. Kalgaw tong aminen. Ket nangrakton dagiti root. Kaslamat lang iti sulsuna ti karayan dito ayan nyo. Ado ti mula nga aba iti narabaw apas at ti karayan. Naggapo iti sulsuna dagita. Naima sa mapaksiw wino magatan. Adaman masalutsod ko, Manong Gilier. San ka katipaan na umay ti kinarigat ti panagbiag? Naruwang akon. Naklon kun di kastoy at klase ti panagbiag. Kat, kastanto mo ti bangunam a pamilya? Ha? Narigrigat ti panagbiag ni Manong Gilier. Isa nagabrudak. Uray utang ti ginastos ko.
Sa kalpasan na, nagsakitak pa eh. San ka ngagliday? Panubog lang di amin. San mo apukawan tinamnaman? Makalungaw kan tumutlahan. Mamati ka kumakanya. Nalidaya kiti dito pa nagpinakadata, Mikaela. Kasapulan nagsubli ako ni Jabalay mi. Dadagso naklaunayan kada kayo kan nanang mo. Ay, hanya kamot kit din ay balasang ko. Malipod yada ka dito balay, naragsak kami kit Mikaela. Sapay naglaingak amangan, iso ang naglukmang kakon. Uray, tabagay mo, Alena. Napimpintas ka manan. Kaya't ko kumagyan ka dito eh. Sakbay nagsubli ako di Hong Kong. Naliday tumanan ni Nana Pina, yung tunawan ka. Umay kay tukad kaduan, Nana. Ay kat nagsaya atin no kasta balasang ko. Inton makapagtrabaho akon. Plano ka dito'y lugaryo, ti pag-aplaya. Saan mo pa'y panunutan day ta, Alena? Kansak pa'y nagsubli ako di Hong Kong. Umay kamin to sumarungkar kini Romar. Itulog ko kumadali na kan ama pair, di lugar da. Kinaykayat da mo, tinagpasahero. May kakumatap no naparobot mo ida. Nera na ngamin nga da na panak, Romar. Oh, di saan kayo na nakapagpinakada? Adayumot lang aro, tipang pasyara. Mabalin ko ngawagan no kahit ko. Hindi marignak. Sana kas kanyak ti para kini Alena. Anya? Narigat at talaga tinakurapay. Di kan sapay nakapagbudno. Naupay ka na dagos. No anya ti ko nama. Tulungan ka, Gilier. Diyak magustuhan da gidya na ibaga ni Gilier. Ang mga no adda pay larik na nakin ni Mikaela. Katamang namnama pay laang. Saan na mabalin? Siyak ti mangi pamuspusan. Anyamot to ni Alena. Nagbega sumumbat. Itay pay lang nagriring ti cellphone na. Hello? Nakaawag ka man? Pasensyakan tadyak nakasumbat adagos. Adakit iba nyo itay. Ha? Anya day to yung agay ay ayam iti panunod ko. Kwa, kumusta kayong kinigilyer? Anya, kumusta? Awanot na ibagbaga na kanya ka, kumusta? Nagkapo yan. Nusak lang ata, nobya ka kuman. Anya? No si ka kuma? Amang ano natulag pa iti kasartan? Iti day ta kinapintas mo, Alena. Saan ko apalabsan ti kuntaway? Ni Mikaela ti pinastrak ti katulong. Amang ano nang nagnadagiti imbagat kini Alena. Nooan na ni Bagam. Sige nga, Rodan. Bye. Sige, bye. Nasinagsakit iti kinasarita iti cellphone mo, Roma. Pinastrak na klatan ti katulong nyo. Ni Alena dayjay. Nakapsot mat nga ni Gilier. Naangaw lang arot ni Alena. Mga no natulag ka no pa yan ti kasarda. Liamot gayam ni Alena. Di nan samot kaya tapakiasawaan ti Manalon. Agururay nga tayo tibak ng mga asawa kinkwana. Naibaga na ka di daytaken ka, Mikaela? Nasa lutsod na ngamin idi. Nga anya nga tatibiyag da kini Gilier no isuda tagkagasan. Nagagatmot ni Gilier. Kabagalan na biyagan ni Alena. Sayang ti kinapintas ni Alena no paluspusan na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Malidaya anak nga Rod Gilier. Nakurang lang na do alawas ag subli ni Mikaela di Hong Kong. Uray kumano sana nga gabrod ni Mikaela na napina. Ngamin, bak nang mat ni Romar. Dahita nga Rod tinagpasugnodan ni Romar ide. Naimbag ata nagkinaawatan damot laang. Nagtulag da kalpasan ti do atawan katag kasardan. Sigurado lakit di an ragsak to ti pangunan da pamilya. Ay kat,
Nalabit akas ta. Kat si Kangay. Saan ka pala ngamin anak ka panunot aya? Naasidigmot ni Alena kan ka. Ay, sige na, panawang kayo pay. Dagayan pay papana. Saan ko ang makuspan day taan ay baga ni Gilier, nanang? Anya ti kayat nasawan? Nakiayan-ayatak kini Romar kaputabak na? Ti kayat na asawan siguro, kat agbiag ka na sa liwanwan, iti din na ni Romar. Nanang, iso nga impatang ko ti agabrod, takayat ko ti makapundar iti bukod ko. Saan naglata namang namnama kini Romar? Amagad no saan na matuloy ti tulagan nyo nga agkasar kalpasan ti doatawan. Tinagtulagan mi kini Romar, nanang. Agkasar kaminto kalpasan ti dua atawan. Anak, San tayo na pagsaritaan day tananang? Sarungkaran mi gayam kini Romar ni Alena inton bigat. Amangan no adon to ti pakakumikumak sakbay ti panagluwas ko Alena. So nga imay kamin kini Romar, tamangan no jakton masaya. inton lawas na gaya man ti panagsublim iti Hong Kong. Oh, Ay, apay alim mi day kali na. Sayang lang ti kinapintas mo. Diyak lang amin nalagip nga inawis ni Gilier. Nasumurot kada kami. Uray la napaisam ni Elena iti day pang impakap Romar. Narwama kami nakanayon tangag kitkita iti Hong Kong iti Mikaela. Saan ka amadanagan? Kanayon kan tungawagan. Kan anya ti amom no makasubli kan tumatlang iti Hong Kong. Problema karo ti gastusak nga agabroad. No korta ti problema, ma. Tulungan kan to. Oh, apay nagliday ka, Lena. Amangan no madamdama, agsangit ka. May surot ak lang aron. No amom la kuma. Kakaasi ang mga laplap pa di pananglak Mikaela. So magpamanulangan na minuto. Makapanaw kan. Mabalin ka di nga rakupad ka. Sapay kidin ti mga rakot kan ka, ah. Patbat gan ka unay, gayam. Umapalaksa. Nakiino namot ni Alena ang narakop kan ka. Amangan no mabalinti makin narakop mat. Di sige, anya pala aramida, makin narakop kan Dua kami pa yan, nga mga rakop kan ka. Piliya ka talaga, Alena. Uray lang makalwa pa iti alag ko. Anya naragsak yung agpinakada nga aggayam. Alena, agan-anad ka kumakanayon, ah. No ada problema, awagan naglaan. Kano makapasyal ka dito kabisera, sumarunggar kay Jebalay. Ay, wan. No makastrikak to iti trabaho ditoy, agkasirak to iti balayo, tapno saan amalmalday ni Nana Pina. Sayang taon bakante di opisina. Kasaritak to dagiti gagayom ni daddy ang negosyante. Umayak to iti balayo, Alena. Romar, Alena, mapana ko iti departure area. Romar, ano sam ko mga itulnog ni Alena iti balay. Taimot na nakasto ti Marikriknak. Kapampanaw lang ni Mikaela. Ang mga nudyak malaptan. Kat masuliso kakin Alena. Naanusak ti do atawan akadayo ni Mikaela iti dinak. Nagado ababaing agkursunada kanyak. Agkakapintas. Kan padami idabak na. Ni Gilier de dia. Sardengak. O Romar, si Kagayam. Kagap ka po kay dyan lugar dalay na. Kumusta ka no? Nakasubli kami ni Mikaela di Hong Kong. Saan natin obyak ti pagsaritaan ta Gilier? Pasyaram do ka no ni Alena. Sige, baring masangog to. Saan kami na may bebos ti trabaho di talon? Di mo ibaga nga urayom nga iso ti mangdanon ken ka. Naggasat ka na lalaki. Sa bagay, numakastra ka ti pagtrabahuan, agyan ka no iti balay da Nana Pina. Anya? Asidagton ti pangpasyaram ken ko ana. Sige. Mapanak pa Romar. Kaslasan ka nga interesado iti ibagbaga ka. Lipato mo ni Mikaela.
Ay, dyan saya atid. Nakapasyal ka dito yung balay, Alena. Malmaldayak. Iti kaawan manen ni Mikaela. Agpada tayo lang, Nanapina. Maikawak una iti kawan ti gayem ko. Ay, kagap-gapok kayo man nag-apply iti trabaho. Isuan, napanunot ko ti di magas iti balayo. Nay, malaman balasang ko. Umyan ka langan. Tapno napapao ti panagsarsarita ta. Addan to siguro sa bali agundaway. Masapon nga agawidak. Dapay masiguro maluganak. Saan na ko mga minapalubusan ni tatang tamad man iti bagbagina? Ay, padamot. Nga doon ti marikrik na ana. Kagangay daytan talumakayon ni tatang mo. Naimbagman ta nakita ka, Alena. Itulog kanto ni Jibalayo. Ay, rabiin to na makasubli ka, Romar. Amangan nyo niya ti mapasamak kan kay ti dalan mo. Kitnoan niya ti ko nam agjaming tapaylaan. Ijay kan maturog balay. Ay, kababain sama ti pamilyam. Nagbaknang kayo. Si Kamat. Kaslasab sa bali ka. Gayam na katinobyak. Awan gayam. Umin-inom ka kadi iti nasangar. Sagpaminsan lang. Saan nakabarte ka na? Pagpaimas lang iti kaan. Agordarak nga rad iti sagkaysata. Noon nasapsapa ka la kumadimtang, Gilier. Amang ano nagdanon kayo kin Alina ditoy. Timasyar gayam nan. Wan. Napan ka no nag-apply iti trabaho. Kunak nga yan, tinamot kayat. Masapol ka no makaawi di balayda. No makastra kiti nag-applyan na. Dito itong agnad. Kasla day ta, tinagtulagan na kan Mikaela ide. Kat nasayat la unay atap no adakad kadwak. Ang nihabot tayo tiyayin at tagainat ko. Alawag kumakampay idi da Romar kan Alena iti naapras kan nalibag akarayan. Nangihanod tan. Kasta unay alingat ko kan naglamihis iti kwarto ka. Mawawag pa'y. Kumusta nga tatigayam ko? Nabayagan asaan kami ang nakapagsarita iti nobyo. Adon samot po na iti pakakumikuman na. Romar, saan kumarumbang dito na pasamak ka data? Agpadataan na barte ka, Lena. Pasensya kan. Nasulisugak. Nakapimpintas kami. Kasano namamuan ni Mikaela daytoy? Day tatisaan mo nga aramidan, Alena. Itad ko amin nakasapulang. Ngum masapul nga awan ti makaam mo itinapasamak katata. Gapoy ti panangipaay ni Romar iti amin nakasapulang. Naulit-ulit tinapasamak kada kami. Ita, agdadagsin ako. Kasanong daytoy? Amo kasaan nakakayat nga ikasam ni Romar. Gaputan na babati pa nagkita na kanyak. Tambisyo sa akano. Kurang nalangan nga iparupa na kwarta ti katukad ti dayaw ko. Anya nga tati aramidin kanyak ni tatang. Numanlaw na masikuga ko. Diyak maklon nagsikuga kabalasan. Nga ganaka kabalasan. Nakawidak tap nagpaagas. Kalpasan na. Masinot yung mga awag. Diyak mamatian ni Romar. Ni Mikaela. Basta diyak kayo tasong batan. Makonsensya ak. Dinadal ko ti panagayami. Imbagha na idi nga awagak na da problema ak nga. Numabalin na ko mga sardengan ti pitik ti pusok. Madayak lago man. Diyak kabalan da ito eh. Kunak na jakon mauray asang batam ti awag ko, Alena. Kumusta kan? Jak mauray nga awagan na. Iso asikan ti inawaga. Mikaela,
Oh, apay akas na ti boses mo. Agsangsangit ka ka di? Pagawanan na ko, ma. Mabitlaan. Matikawak. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Apay nagpakpakawan ka. Dinadahal ko ti panagayam ta. Masikugag. Kasi rumor ti ama ti sikug ko. Anya? Alena, jak namnamaan day ta maamuakan ka. Nagkita kami hindi kini rumor. Nabartag kami. Isungada na pasamag ka na kami. Naulit-ulit. Jak namnamaan day to'y Alena. Kaano lang nga at taak dito'y Hong Kong? Nagpartakan na diti pasamak? Mikaela. Diyan ka mo nung kasano ang mapakawan na. Masakita naglaunay. Tanadadaan ti panagayam ta. Kasaritak ni Romar. Saan? Pang-aasim. Saan ka maawatan? Apay amabutan ka. Masapol nga itakder na ti dayaw mo. Dandanin do abulan day di ay ni Alena. Di akong nakita. Saan nga taan naawat iti nakaplayan na iti trabaho? Nana, ikarigatak to apasyanan. Ani kahim Romar? Saan pa imat niya may ditoy? Makumikom nga taa. Ay, nalidayak launay. Tawa ni Mikaela. Kat saan na masangot ikanayo na mga awag kanyak. Apa yung tangak pa iso? Kaslamat din nagtutulag da. Nay bakit di atay may kabarok? Agyaman tauray awanan tinamnamam ka ni Mikaela. Saan ka nagbaliw? Gagangay tagakaruba nana. O sige, umayag tumanan. Saan ka nagliday? Baring umawag tumutlang ni Mikaela kada kayo. Naimbak kasi nung batang ti awag ko, Romar. Masapul nga't sarita ta. Mikaela. Madlaw ko nakigtot ka. Amok ngagparparit na kang kanon niya ti ibagak. Riribukan na katibukod mo a konsensya. Kwa, saan ka amawatan? Apay anaaramid mo day ti Romar. Ti amok kat nasingpat ka. Narukop ka mat kayam iti sulisog. Nagpudno ka din ni Alena kan ka. Pakawanan na ko, ma. Nasulisog at lang. Ngam nagsarita kami kan ni Alena. Saan ang mabalin adi mo itakder ti dayaw na? Agdadagsanan. Angam nagtulag tangag kasarta kalpasan tito atawan. No agdaman mapasamak akasar. Dua kayo kini Alena. Kat siya ti kang runaan ang makalaban mo. No baybay am ni Alena. Nagtulag ta iti anaimbag. Intad ko amin akasapulang. Amok akaguranak. Jakon may turan pa eh. Ni Mikaela lang ang gayam ko ti makatulong kanyak isungay Ambisyosa kakit di. Saan mo akayat ni Gilyer? Kaputan ako rapay? Pangasim, ikasarnak. Diyak kahit aganak kabalasang. Nasaysayat lang na matayak. Kaya't nakakonsensya. Agpanunot ka, Alena. Saan kan tumatlaan na ragsak ura ikasar ka?